Somos agua, somos bosque. Estamos el día de hoy en el Jardín Botánico de Quito. Hola amigos de WOW, quiero contarles que hoy inauguramos esta hermosa experiencia, el Bosque de Luz. Muchas gracias por estar aquí, muchas gracias por su paciencia. Nos hace realmente felices tenerles aquí. Hacemos enormes esfuerzos permanentemente para innovar, para enriquecer la experiencia de la visita al Jardín Botánico, y lo hacemos a través de exposiciones temporales, muchas de ellas inéditas, ¿no? Y el Bosque de Luz que hoy entregamos a Quito como inicio de fiestas da fe de. Mil gracias por acompañarnos y qué grato estar aquí con todos ustedes compartiendo esta iniciativa tan especial para nosotros. Cuidar a Quito desde la conservación, cuidar nuestros páramos, cuidar nuestra agua. Tenemos acá las gerentes de MOB, MAPS, que son comprometidas netamente con la transformación de la ciudad. Creo que lo que dijiste finalmente es la verdad. Los verdaderos dueños de este espacio son los ciudadanos, cada uno de ustedes. Así que empiezo por ustedes. Muy buenas noches, queridos quiteños y quiteñas y todos los ciudadanos que se han dado cita esta noche, que sin duda alguna da cuenta de cómo, cuando funcionan los componentes de la ciudadanía, los componentes de la sociedad, la institución privada, la institución pública, la empresa privada, de la mano podemos tener una administración perfecta al servicio de la ciudadanía. En esta ocasión, como ha señalado Cayo, en esta segunda versión lo hemos querido destacar como somos luz, somos agua, somos bosque. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Vamos a ir pasando. Y esta ha sido mi hermosa experiencia en el Jardín Botánico de Quito. No te pierdas todo el mes de noviembre, de tarde a noche, de disfrutar de esta extraordinaria experiencia, el Bosque de las Luces. Aquí te dejamos el reportaje para que puedas conocer todo y la información para que puedas acercarte. Ha sido un gusto. Esto es WOW, impacto y calidad.